benderfynol, odi. Fi'n teimlo bod ei wedi modelu a dysgu ni fel Meithrinfa i ddefnyddio'r iaith yn ddyddiol, yn fwy hyblyg. Fi wedi dysgu'n bersonol gwahanol camgymeriadau falle o'n i'n wneud heb sylweddoli. So mae wedi helpu fi fod yn fwy ymwybodol o'n camgymeriadau a defnyddio'r iaith lle newid i'r Saesneg yn naturiol gyda rhai oedolion, ond i ddim yn ymwybodol bod fi'n neud e. Mae aelodau staff sydd ddim wedi bod yn rhan o'r cwrs, oherwydd i ni, yr 9 ohono ni sydd wedi gwneud yr cwrs, wedi annog yr iaith siwd gymaint, mae y merched sydd ddim wedi bod yn rhan ohono fe wedi just defnyddio'r iaith yn fwy ac yn modelu fe, a wedi dysgu fi. Gweud wrthai bod nhw ddim yn teimlo'n hyderus yn yr iaith Gymraeg, ond wedi dangos i fi bod nhw'n hollol hyderus, jyst eisiau magu'r hyder oedd angen, a achos dwi wedi dechrau siarad dyn nhw yn yr iaith Gymraeg, a dim roi'r dewis i siarad yn Saesneg, maen nhw wedi ateb fi'n Gymraeg bob tro. So, amser dwi'n cael yr gwahanol trafodaeth gyda'r oedolion yn unigol, dwi yn defnyddio'r iaith yn Gymraeg yn syth nawr, lle byddwn ni tro gyntaf wedi defnyddio'r iaith Saesneg gyntaf, wedyn felly ailadrodd, ond dwi ddim yn neud na nawr, oherwydd dwi wedi dysgu pam dwi'n neud y pethau sili yma, heb feddwl. Mae wedi annog fi ddefnyddio'r iaith Gymraeg gyntaf. Os nad ydyn nhw'n deall, dwi'n newid i'r Saesneg, ond dwi yn defnyddio'r iaith yn Gymraeg gyntaf. Yn naturiol nawr, lle newid a defnyddio'r iaith Saesneg gyntaf. So mae wedi hala fi i feddwl mewn ffordd gwahanol a just defnyddio fwy o'r Gymraeg yn naturiol. O'n i just moyn bod y staff, aelodau staff yn fel o'n gweud yn defnyddio'r iaith yn Gymraeg i hunain, i wneud yn siŵr bod nhw'n modelu'r iaith yma i'r plant i cael yr dechreuad gorau iddyn nhw. Achos na beth yw'r pwysigrwydd o Cae'r Ffair. Mae rhieni yn dewis Cae'r Ffair oherwydd yr iaith Gymraeg, oherwydd bod aelodau staff yn siarad yr iaith Gymraeg. So o'n i just moyn cadarnhau yr iaith Gymraeg. A fi'n credu bod ni gyd yn ymwybodol, ni yn rhoi habits gwael yn gilydd. Ni gyd yn cael amser cino, ni siarad Saesneg am y llwaith newydd, oherwydd bod rhaglen teledu, neu rhyw can, neu rhywbeth ffasiwn, neu rhywbeth... A ni'n newid i'r iaith Saesneg, oherwydd bod ni wedi gweld e yn yr iaith Saesneg. Ond nawr, ni'n dechrau trafod e yn yr iaith Gymraeg, oherwydd ni wedi sylweddoli, pam ni'n newid i'r iaith Saesneg, jyst achos bod y rhaglen yn yr iaith Saesneg. Ni dal yn gallu trafod y peth, ond ni'n gallu trafod yn yr iaith Gymraeg. So i ni wedi newid yr ffordd i ni'n meddwl am y peth nawr, lle mae jyst wedi rhoi, jyst agoriad llyged i ni gyd mewn ffordd, a fi'n credu bod e'n rhywbeth da i ni i cadarnhau'r iaith yn fwy. Diolch i chi, ni wedi mwynhau, ni wedi mwynhau'n fawr iawn.